ก็กันในเม็ดฟังบิงกยุดลักลังโซฮตระปตารูปตะลัยจไรก็กองปตารูปเวียดนามในเม็ดฟังบิงกยุดจังครับเมื่อกว่าบะดีปงัดนาวปะจุหนุยตลำบะตนอย่างไรกลายเปาะสังอนันและรูปเราะกระบิงมนุยปกรากระนำเปาะกวาดนำใบหนุยอันยังงาปะจิงไรตุ้มตะลัยพยันจวดปกราประจานกละกุลใบเกาะจุยอมนาวปะสังเจ้าตองกระจุมนุยปกรามนุยเปลยบุกกนังกระดามเปลยปกราสมุทรหัตถ์กะหังตุ้มตะลัยประเมินแหล่งลังก็แกล้เจอสมออัตตประเมินกะตะลัยพยัญจวดปะสังเจ้ากวาลนุ้ยสาตะลัยประเมินตนาบมะตุยวรลำไรตรุปะกวาลนำใบนุ้ยอันยังดามาตรงหางสังเจ้าไม่คนมาเพราะพีมอนาตรปอตะไกจุกำเมืองตลำไรเล่าที่เมาบิงอยองเตยมาเพราะอมังปวดปกรอแบะหางไวลังตะลักละหดังเปาะควอลตนักยูลิจุกำอภิปรานกุมยูรุไรบิงไม่หดังตนักซอประปรับดีจุสุดแสงสังเจ้าไม่ลำบากวะอันนี้แหละสังเจ้ากำลังหาซาปะเมียนไตพอบอยใบบุงสางกับควาลตนงเกาะจุกำคือหลังและบุงสางกระดองบังสองเกือบลำกลองระเบะจูโตแมทยับมังจิลายาสีลำยางไรเบียปัจจังตุ่มปังงัดมังปลงใบเกาะจุกำเซินก็ควาลนำใบหนุยอันยังและมงพอบอยสังเจ้าสังเจ้าปปุเปรตุมตะลักยังกรมาโตสะอนาฮัติปังใบจุกำหังตุมระบมนุยงวยริมไรดังมะบุมาอปันประกิดไกสมสังเจ้าดังกลับยามะบุมาไล่ไล่กไล่บิมนุยไรเล่าปะทะกันนำนันเอาเพียงตนกเปรกมนุยไรแต่ใดยับปอปะกะเท่าสังเจ้าและตนกปกราประจันกับไล่กระสาสมตึงไอยากกะตะไลจัดจ่วยได้ไรหุยปอทอกรันอยู่ตือปจิงไรบังปะสังเจ้าไม่อัดตัวอนันยัวกัดเมาสะบัดสังเจ้าตองกระจุยอมมายางตัวอันใดไอ้เหมือนบันเงินมารับแปะปะโลทนหติบใบจุกำลำระมาทนไอ้แก้วตัวอเมย์นองนาวกันนำปกรอเปิดสังเจ้าแล้วvì sao người dân địa phương gọi do gật giao lệ sang châu mây hạ mét thì cái nguyên nhân nó bắt nguồn từ khi mà tụ họp đó nhóm mà mừng có tôm chiên sang châu có thôn bờ cầm toay cho người mặc giao lệ sang châu mây lâm sang châu pro bờ chiên anh ấp lại tiếp dài giáp bờ đa luôn mới cả hàng rạ này rồi nục răng cái nòng có mọc lọp lọp xa bờ phùng sang âm mặn non mau sang có âm à cầu trong đó có ông già có chú ดามมุดชำอมังสังเจ้าริมไรลำต่อสิงเปริงมนุยปกรอดิจุละดิ
ចលនាបក់សង់ចៅកំដើមមកប្រពយប្រក្រកំកាន់កៅទុំចលនគឺទៅប្រដាយទុយអីអនុនប៊ីងអមៃខំផដងត្រេចាន់ដើមមកក្លះដងព្រះមនុស្សរមាំងកណាំប្រក្រកមកតកៃទៅប្រពកកទៅកំសង់ចៅមៃមកក្លោតណកដើមមកប្រពយប្រក្រកំកាន់កៅទុំចលនគឺទៅប្រដាយទុយអីអនុនប៊ីងអមៃខំផដងត្រេចាន់ដើមមកក្លះដងព្រះមនុស្សរមាំងកណាំប្រក្រកមកតកៃទៅប្រពកកទៅកំសង់ចៅមៃមកក្លោតណកដើមមកប្រពយប្រក្រកំតាំងបាងក្លោបៃតែវតាំងបាងក្លោត្រៃហំតាំងប
Mà sang châu ở này là do cầu bộ thầu đi ở tế, cầu khả năng có chẳng là bắt rai bộ ở này rai xét, lệ dạc lại dơ. Bộ ở này bụp lại bộ dọa ổ, ở rằm bộ cỏ nhầm bá, lệ nhầm ở nông đốt. Tại ta sang châu khả mạng ủi, ịp lệ cùng bệ kinh nhu lô mà. Lệ chuột lệ, kinh nhu lại cả mô ở rằm bộ lệ ổ, có bệ lại cho bộ sang. Rai tờ thầy, hoài nào bộ sang châu thằng ta. Sang châu mô sát lệ cùng lệ, tự lệ 100 hàng bạc lệ dạ hậu dạ hàng. Rebat jalan atas, kau bing dah kembali. Kelab ramang cek, dah mabukuh bang. Di cek buja ke-6, semak bing mai at kelab ya mak. Pekak bing kenyo, nong ke-6, yahuk rubai takai. Kenyo atau rebat nopo anap. Asai wak som awacot, katip cun bay barang ke kenyo. Regar geng, potong tep lu, lek peruan cuat bu. Jalan anai, klep ramang yak neng kim yao, menglak tok tra. Rimrai yak bak kaditron bai cu. Bai bera, kai nong vek takong, yua ka tum ke nam pekro krak krin. Rimrai takam kan kao tum cal jalan ke tu padai tui anai. Lo jalan ke tu padai piak mak, mak truk pok tenok tanah pok ngok ti. Tội non, rìm rai ta không bà tương bằng bà lùr hạ. Ê bà kro kè nằm tùm thôn lãng, lô rà mà thôn lãng. À này lạ, kèl chê lan ta nạp bìa mạng ta ấy hạ. Lâm cầu lạc kèm kèk lạc lõng. Sa mợ át khâm nạp bà kro, ta ta bù nào, chinh bù mò ở xài hoạ ố. Sa non kè nằm kạ tùm ký, kèm bạp lô ký. Lạc kèm nhâm nằm non kè nằm. Khâm non dơ, nhâm ngạ tầng, ta ta bí, chinh âm rạp bù mò bạc rìm rai ố. Ôi, nặng quá. Ôi, cạn đây. Được, cố lên, Kỳ rì bé. Mới đi mấy bước mẹ. Bà toạc lâu dạ đôi, cầu rì dàng rì dàng lẽ. Cho nên thấy chị... Bố âm ai non mừng tạc cây chứ, đi ra cầu loại gụp dạ má. Em thấy lễ luôn đó. Gánh này đúng là nặng quá. Chị ơi, chào chị. Cạp dạ má. Âm ai ơi, cầu bệnh lễ, cầu lễ đây. Dạ phạm rìm rai dạng dào, thang binh cứ chút bà cỏ khâm non kèm lộp cây số. Chị lan cứ thư bà đây. Khi nhau ắt khâm bà khách mông, rơi hà mau bà cỏ. Tua là non ở non, đong mạ cỏ kren. Sa mợ nhu tọ nà nào non. Dù ạ non lẹ, bà hóa, rạ cháy, kè cháy bà cỏ bình mò mòi. Gia hộ cứ nhô, dê mụt lẹ âm ăn kè non. สารนกขดิบน้องปะยะหางอาจารย์ลุยปลาสมกอเมกะหดองปรันสารนกแคร์เตะไก่น้องแวะยัวก็ไล่ปลาเต็งปรองจ้ออเมกเอ้ยตลอดพระก็เกี่ยวตั้งไอ้บุมมอเบลปะตือปะเตตังงานอนนุนบิงไม่คุยเมาตือระรอยหางบิงอเมยยาตะไคตะกระตะเกรนยับโปอเมงคลปะก็เล็กลาร์โซตนกปะเตยเบียตาอเมยเนียงเทียอัดกีร Konang kau dah set mandir, nyolohi bing mai gaklan lah.
Ê bà Pran đây, có đoại tôi y nòng cả năm, có kẹo tôi bù hà màu. Đi không mà chỉ gánh hàng nữa mà chạy theo không kịp. Lúc chứ còn khỏe hơn nữa. Lâu thì tội mà Pran lắm, có lạc kèm, anh ơn cậu lẹp đấy. Mặc áo rộng này không thấy, bầu được mấy tháng chị. Ê kèm tôm Pran lắm, Pran tay có tạc kèm. Cái nòng anh này cả tôm ký, tôi hạp lộ ký. Dạ, vậy hả tháng sau xanh mà phải gánh hàng, cái này khoảng nặng khoảng bao nhiêu ký chị? 20 ký. Rồi, đây, 10 cái. Chị lấy màu xanh, lấy màu xanh. Rồi, rồi, rồi. Đây. Đằng lại sang châu bà chinh rè bò, xa mợ địch đắc, dù ạ cơ ở này là, ta nọc lê phô kra cơ tùm play bày chữ, hàng quay dù người, hàng nào chọn chùa Phật lớn, chùa Vạn Linh, rụp Phật Di Lặc, điện Bồ Hằng. Ta lại cuốn lạc cơ sang châu mây, lệ bộ bạc ra tôm mà ta lộ mà nâng lầy, cả thông tôm sang cho bạc cân. Sang cho bạc, bạc có mò ta lại bạc cân bạc ạ phá ra. Bạc sang cho mây, mò lại xa cho bạc ảnh mạng bò lạ, mô nuôi cơ quạt năm ở này, một rè bạc ra cả năm giá, xa mỡ bù thuy hơi tiếp ổ. Bù mò sang bạc ra, rìm ta nọc bạc ra cả năm lạ, xa kê nong cơ ở mây thầy. Cả thông mò bạc cân bạc ạ tật ra, bạc sang châu, lại bạc ra cả năm hạ cất, chính cơ nong cơ tùy bạc ra cả năm ở nôn đối. Hàng một người play, con ông có tập quan cái năm cờ cờ nhiều trong mạng play. Hôm lẽ, họ sang cho mấy, một người bước ra hàng một người play, chị kem nào rè bẻ má. Cái nhu rè họ sang châu, buộc con ông có đam mà play bước ra bà chan. Xong mỡ, thơ bốc bốc nào rè, bởi thắng, rè lăng tân ọc lùm một núi. Đam mơ lại ở non, vất lại hàng play bà rừng ngoạn một núi, họ ta gai chứ. Anh ạ play hơi tiếp bày cọ chứ, đã đà bà rè tùm cái năm nào bước ra, chốt bốc bẻ má lẽ. Tôi mà ta mà bỏ trọng, nhằm rộng lây, cả răng rộng bụng ở lè, mà bỏ xô, dầu, ngành ngạch, ở tụi bữa, ở xoay ớt. Bập âm ai Nguyễn Thị Ngọc Dương, bỏ sang châu, nhu hôn hà rộng bà khôn mạng bỏ phim, lại bỏ bà gà, đam mơ bậy mà bỏ trọng. Sang cho mày con nong có bò bòi tự tòa mông lệ bà thầy. Đinh âm ai tọ tôi nong cơ nam nào bà gà. Dọa non, lùm nuôi chất giao sang cho mày lệ, chợ chạy. Đoại tôi kê nong cơ nam cơ dạ nèng thị nhây. Đinh cơ mày tôi mau dạ bà thầu bà đây, tò lời rầy. Mơ qua nong giang rầy bà, làm dạ nong lại giang rầy lệ lại bọ sang. Sang cho mày, ngập bên trên rai ta lại phản chuột bà gà bà chàn lạ gồn. Ta lại địch đắc lê bà gà bày bùng sang cơ quà tù nông miền tay rìm bà quá. Rồi bà rọc tôi rong chữ, bù con năng cơ lê bà gà. Ta hà tờ rơ cơ tùm ta lại bà mơn phà ra cơ lê chữ. Sa mỡ ta bà mơn, cơ ta lại phản chuột bà bòi sang châu cơ quà chữ. Bà mơn ta nạp mạng thờ vờ, lâm rai trô bà quà năm bài núi An Giang.